Ahaṃ avero homi, abyāpajjho homi, anīgho homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. Mama mātāpitu ācariyā ca ñātimittā ca sabrahmacārino ca averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Imasmiṃ ārāme sabbe yogino averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Imasmiṃ ārāme sabbe bhikkhū sāmaṇerā ca upāsakā upāsikāyo ca averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Amhākaṃ catupaccayā dāyakā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Amhākaṃ ārakkhā devatā imasmiṃ vihāre imasmiṃ āvāse imasmiṃ ārāme ārakkhā devatā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe puggalā sabbe attabhāva pariyāpannā sabbā itthiyo sabbe purisā sabbe ariyā sabbe anariyā sabbe devā sabbe manussā sabbe vinipātikā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhasampattito mā vigacchantu kammassakā. Puratthimāya disāya pacchimāya disāya uttarāya disāya dakkhiṇāya disāya puratthimāyanudisāya pacchimāyanudisāya uttarāyanudisāya dakkhiṇāyanudisāya heṭṭhimāya disāya uparimāya disāya sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe puggalā sabbe attabhāvapariyāpannā sabbaindriyo sabbe purisā sabbe ariyā sabbe anariyā sabbe devā sabbe manussā sabbe vinipātikā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhasampattito mā vigacchantu kammassakkā. Ukkuṭaṃ yāva pavagga ca adho yāva avīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā paṭhavīcārā abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca nupaddavā. Ukkuṭaṃ yāva pavagga ca adho yāva avīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā udake cārā abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca nupaddavā. Ukkuṭaṃ yāva pavagga ca adho yāva avīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā ākāse cārā abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca nupaddavā.